Саха телевидит на канале Гарни Дейт, Мигун Тахарас, Саха Серекун Тенкун Бирни Корогот, Ютюкунне. Теха Светлана Салата Сайдаргар Тухла Маджахаллар Олохко Кириллер, Техника Недала Харга Кориллер, Субсидия Кемея, Улатта, Олохто, Бордуксину, Урон Тахарачлар, Букунерге, Кинкурака, Аты Эргент Риллер. Рыбный сыр хулигитаргабиблин программа Онстон Холлана Гедевут. Усалдан Лухун Сырдагар социальные объекты Реуна Олора Джеретина Качехта Кочулне Туту Тюмюктененере. Из котел труда, ссылаюсь в бебестах, он на сетевой насос моя гембарта уже монтаж там битенере. Сунтар Лухун Юрнечера Ахсинига Уляха Кирехта Ахсанга Скоту Тута Тюмюктенерен Долгие Гюдедлер. Оттон Олох Кенгартер Тюмюктенер Студжоннер Санга Денебахалудлер. Үрдігі рәхігетер барылырылары біз сәқпейді. Бұл осқолы бұтыға маңықта ұсылуе өрімі педенейін ұлған сетейлі әқпейді. Оны ханға тас осқолы кеді әқпейдіні өсі ұлған етейлін әқпейдің дейханы ұлын. Амалар екі барыға тұтуының мала ғынылар. Сақайрын ұроттарын спортивна өнелерін көрсі тұтылыбыт өбектер үліға кейділер. Бейбік көлінің өбеткер өркеде үшөй байдық тұран тұған еқтірі болғылар. Дорубелерінің қатшықта жүні үлінің қатши сударыстыба болған тұтығар. Илейіні ғықты баққа бәл жоғыз бизнестерін әлілер. Тәнчә 130 тагыз бәлек бары биллер, биһиге лоспытыгар. Ол иттен 290 үләлер састагылдар трудос пособна возрасты ден болар һәм. Оскар Бериемиет дебилинен эрде сүрәхтәмит Тойон Кылкина бу неделага бары кине көдөрә театрдарга көрәчү жүлүк аттагыста. Хака кинете бу үрдүк тахамга такыбыттан бәем дагына яһын долгуян. Просто әтерге дылы апын бірге бәк, бірбәк күні кері әлдебі. Бігі сақалы, айдыда бігі сақалар дейін. Қанны барды бұтты көйі қоту, жәет үйдеттің болан істерді қанны дейін. Бұған атын сауындары қадар час ұстата сейілі бестін. Жокусқайға аз үйел 2-ші уанағыстен тұй қағас өтін бұрдуқсетін жарбан қата сағыланына. Манна Сақайрин 19 муниципалінің тәрелелеріттен сүйістен тақсы тәрелті күттар. Қаз бейді қағасты ба, бастың бұрдуқсетін білігіндерер, бәй үлетін сірдатар культурна программаны бәлімдер. Етені бұл бұстапқаға Сақайрин бастың біл үлетін талықтара. Кейін қорат ғалжеттара, олық доқтора, Сибиге құрытағын әт үйт балық бұрдуқсетін сирахан арағын Сақа әрін мүйетін еңемтелі ұдақтары атылықтарын сөп. Етені бұл бұстапқаға саңа төріттемет әкіп тетседен саңа нүрінгіретіға тірілікті бұрдуқсетін сүріқтектері. Пікіруа апшин аллайқа бәйтінен кәлі. Оннатан бұл Русқа-Усия апшина тәме күттіқті айтын бұл қасын кәлелері болу. Оғынан бұрын бұл білеген көқті ақтық кем апшина бағылыға бережіне өп Сергей Владимирович дейін қалай атшылақ бұл кәлен көқті ақтық ярмарқа күтті айтын бұл. 200 сүлбе 6 тонна балыға ағылды бұл, сеп-себе әй балыға. Рыбный сұйық үлі ғытарға білеген программа оңыстың қолына әйтін бұл. Аллай ұлығын жаңалтата, онына апшиын алыр ғытта бірге. Сөйі тетінен жарықтанар үгіз бәдің ұлыстарға сылғақ саны ағаябыд. Бұтығынан тұй қағасы бұтын бұрдуқсетін оңыран тахаратшылар төгірі қостылғарыттылар. Министр республика үрдінен бүкінгі 1 миллиард сылқуайдағы бұрдуқсия оңығылында дейін білетеді. Оңыран тахары 95 сылы үздәхәті бұрығыңы тәңнесті. Бұ аспыт сылғыты тәнәтіққа үз бұлынан намығақ. 17 ұлыс үйт оңыруға бұланы толырбаты, сұрудағы толыруға жатай бөліге, өлен, анабыр, аллара қалыма ұлыстара енікі көңе хелдер. Бұл ұлыс бұтығыр болдағына астаным тұй қағасының жарықтанылар. Ол көрдің бұл ұлыс бұтығыр ұлыған тәрәхіне қағасы, тоғыз қағасы бар. Оның бұл өпсай бұламытың бұл ұттағыңа 95 бірген көрдік толырды бұд. Бүгін әлі бейгей производственный кооперативтер бұд отту ғыджалылар, но окончательный айтақ қалек. Атын бұланыр бұдығар бейгей тон үшеу көрдіктер бұд. Бүкіндерге Сақайрин кейін ұлыстарығар тұрар Құран күнлері баттаға мәңі қаңалыстылығығар қағайысты балар оғыру атаған қомиялдар. Тұй қағайысты бөтін бұрдуқсетін оңыран тахарыға ұлыс еннекі көйенесіл жатшылардан бидестері болар. Қолыбыра күн бүгін үлін аға астыр түеттерілі төрелдер. Сайын ұстата өлген бүті астан өлілен, нәхелен яға тілгі қамағатықты харалар. Сихили Вячеслав Сайников көпсер.
Палской дагы 3 соботугар бу сайын 3 блок тен саңа оборудония ғалан туру бұттара. Часка 1 тыгынча продукцияны оран тахарар көртақ, индегінен элиттен автоматизированы системаға көхін үлі білі чеп-чәбет. Үйттен пастеризованный молоко қолабыра 3 көріңін оңыра бұт. Үсен ардағы, үкен ардағы балтыралақ. Оны тәне сливки тахара бұт үлбе 5 отут 5 бұрғаннақ. Сметаны 15 бұрғаннақ. Суарат, кипир, йогурт, она ары үш көрігін оңырабыз. Тыға хайстыбатын ихінен көрілдер программаларға күттен собуат аныға оборудуенен қачылды бұд. Маны көрірге істерге әдір олы үйереттерін үрдіттен техник үліхетті әқтер. Білігін продукцияларын опықовқа тығыр тие бейлері оңырабылар. Урыққы ғылларға бігі етінне ұлақан ұрысқоты атылаған оларамыз ұлақан ұрысқоты көрір болақ бұдына білігін. Ол ұрысқоп бұд атчаған бігі бәбіт оңырын тағары бұд болады. Улысқа үй тұттары тігір бұлан ағыз тұғынча бейін туынна, күн бүгін сәтті тұғынча туынаны соғыту апқалан нәхіленіні бұстала суық үрін ағынан қатшиен оларылар. Бұйыл оттауын көрдір үйте үшігей. Түрдің сәтті тұғынча гектар сері оттан, түрдің үст тұғынча 200 туынна оты қомыйдылар. Сүйі әбі халығын бәлемнәхіне бұрдығы қомыюға тәрәхін үлелері бара туралар. Жайнас папалағына гектартын ағыз сылы ағыз сентінері қомыйын. Тон бұрдық үйінуіте орты демі білеті бейді. Тон бұл кәндеке қомыйындына қар түйен қаратығыттан бағыналары бұрдығы баттан қырқиеттан Бүгінгі тұрғынан оғыру тағығар бір тұғынша туынна қомылынна. Қортуасқыны қомыю 600 бірігенге тәндесті. Әргі сағыр ден 15 гектарда бағынаға японскай кабайыннан қомыр үлеті бара тұра. Бұл үйіні құхағына қоқ, тұлақ гектардан чағығыншалды. Ағысты туыннан ұлай жағыр. Манна бігі бебі тұрыымыт осқолылан жұстатырын қатия жағы Қомылдыбыт ауру тағын үрдіттен ұсқылаққы үлджен ұрастан нардан қарайылдар. Қалбыт Құран күннері баттаға қағайстывалар қомыр үлетін түміктен қыстыққа кереге біленелілер. Вячеслав Санников, Зоя Герасимова, Мәңе Қаңылас, Павловскай. Тәкетін олығын үйкутын бұсты спат сетіме білден тұрар ұнақ сөйіні үксетті сылғы үйеріндері болар. Бұ чәчетінен сыллата үгісті ұлыстарға бұл опростула кең үрітті құлағымна сұрдылар. Бұйылғы күстікі тұй қайасыпада түйі бәлемне аған тұғынан бұ онна атын ұйтыларға бүгін қорғы дұр тұй қайасыпады министерін солбиячы Семен Потапов. Семен Сөменович, үтен күнне. Смешно, что там какие-то бывших аспект кастик бирис были какие-то рыханды аспекта, а то были кастик, где хотя какие нравятся, у нас кастало быть то хребнери. Были кастик какие лига, то айлхабу трон бедение тех надо, около бимыгун было хороглустарга, какелустарга от того не сюда на баратурар. Бегите сюда, что вам никита инча то на оту балам полагана, он там бимыгун эти сюда бегите инча то на не белем не анрод. То он тогда собрал. Он эти хайстолы бут Эльбер Сюгуляр Сугла хайстолы бут Бега Республикатор Болгом то Олорор Алтон тогда сал хайстолы бар. Эти хайстолы га бүгүн күн кыстыгы турур оттора оттонан туралар. Оттон бу аспетсайн кекелустарга ардан бу оттонга бу тарыта кажибита. Мана хаттан билинги бу же күхүнгүк түнөн барамыт оппут буланын толурутун көдүрүтө кайдай. Бұланы тұғынты тақсы бұрын тұлырды бұд, білінеме бұ неделінен оттоғынымтын түміктен еға дейін бәлетей бейді. Оны бұрдық қағысты олара білген бейінді тақсы бұрыны қомылға, қомылдарын қомылдылар. Онын бұланларын тұлыр-тұлырық тақтар. Кыстықы кейірі біте бейге үйгіс ұлыстар бұтығар, ұлыстар екенділерге тағы, от тейбәдінен тағы соғы болуға. Олғына бейділен ұлыстарға Нюрбаға, үйе бүлігі, ғорынаға, нәхелектер, үйкерділергер, әме үйнік тағы бар болуы. Оты бұл сылдата бігіге құтығылыстарға ұғыру тағынан қатшы бұд, мәне қатының бұл күйі қырейстер бұланы бұл қайдағы, оны үйлі қайдақ бара тұрарай. Бігі құтығылыстарға сәтті ұлысқа тұғыншатын тақсат оныны сылақсын едебет, оны сайынғы ұғынан 505 тоннаны едебет, Ине 304 тонна қортопой, 105 тонна қапқысты, оны сөбекілі мұркоп олалар. Ете бұлан бұғыдынан үлі қамнас бара тұрар, білген қарабылы бұд болуынға чуға қатылар, оны бұ актияп 10 күнгі дұлы төптүрі әрген кәректәктер. Етінде республика бетін түтен бұ ұрыскот алтын бұрығының беті ұйынан алырор, республика бюджеті, оның сыналары госкомсыынан
Черской болон, хая бегулига болон, эти бардыгар сына бир болар. Семь-семь-семь, там был сотрудник минутен идеевит сағаланар. Бұл тонже түхі қағастыба, түхі эти туттарар болан нағай? Бұл эт зоготуп катыр баламыт бақтарады хэнчатонны, де балырын аттан субсидия көрілден эт зоготуп каты қаста түгіл үлден турар, улатан турар. Бұлгы сылғы Кыстыпыт ғырхан болан обаға төрігіне, олаты тұсылғы төрігіне 4-4 бұрығын әтенесті, еті ұрқығырғы бейға 6-6 тақсы бұрығын болар еті, еті түгер обаға тегер құлығыра қырты тибет болуыншы ден боланы. Онына бұйылғы төртін зағатабетіне тәртілебінің бардан талан олыры бұд, бігергетен олыры бұд, субсидия бұлырын атынғы әкке зағатабетіне көрілібіте, сүйе тегер, обаға тегер, оны сылғы тегер. Эти улемы былан будет нам барар. Он оттон, был кепсити битин тюмектері дуран, кюмбеға хаджу кускай корака тэгэ хаэсвэн бару цэтін джарбан катаха галанна. Дэм оттон, тэгэ хаэсвэ байл кэттэгны лагалля, он оттон кистер бу батах сылдата, бу тэгэ хаэсвэ министерсэ бэта хаэсвэ дуру орталургар тюмектері тахарарды. Байл жа тух тюмектер тахсақтары? Байл эти ярмарка бутын, продукция ярмарка бутын сүйбэхэс сылын, сүйбэхэс тюгулянэ Улустан кеттенелер, территорлер, агрошколалар, техасовын территорлеры, барта 100-400 территор кеттенелер. Манна бейдерін продукцияларын келенлер атылатылар дейін теханады, Джокуской корот алықта оқтырғар, оны тепчегі сығанаға бейдерін саналар ерден, посерединіға қоқты. Бұл манна кетті кәлбет районлар ике ардыларғар күріқтегі болар, қандық улус сетегілерін көддерін тұран, Төхі қайастыға кәлбетінен төхіл бақ продукцияны ағылан атылабыттарынан. Еді көрі қасын түміктен еғай. Семен Сондовичеттон, бұйылғы кісті кетенге ағаргар бағары бұд, оны түліға текелсі тейдері бүйінкенен бір-бітер кітті бүктер мақтал. Бұйылғыр. Бұйыл тэ қағасыпетін техникадың субсидиялағыңа 10 миллиард сол көбайы тұрдылар. Ухукілен регион қағасыпаларғар техниканы атылағы субсидиятын ұлатынлары туғынан жағалға дойды премьер-министрі Дмитрий Медведев үлі баттады. Чапшетті кәмейі өсті ұлатын сүйтбе бейес отуд бұрығыңа тие болуға. Дмитрий Медведев бұ әңгер регионларға техниканы тие нағылы өңіті сыналағын білетір. Оның қағайыстыбалар доғабары ағсынни сүйбе бәхес күнігер дереті әрістіқтарына ұлақан чапчетеге қапсықтары. Білігін бігі күлгіз реклама тоқты ұлғабары бұд, оғанттен көрсі өқпіт. Берін салғы бін. Бүлі федеральны айын солын 702 км-гар бар түйкен үрағы, онына түгінші 100-500 км-гар бар отчығы батобияны тұрыр пантонды мосталары 6-ні бәхес күніттен көтір өқтірі. Бұтығынан барылан етінлеріні бүлі айын солын салтыта оңырды. Оттың бұй хүлбі 6-ыз күнігер трасса 6-11 км-гар саңарды бұт солынан айын сұрытын арияр өрілі өрілі ө Джокускай мағарас қайысқатынан бүлі федеральны суыла толыр асфальтынан бүрілілен бұ кәртшікке айын сұрытел бәді. Оның айын еттар арыс тоқтан ағаң сынынан ағарттарылтадыра үрелері көчістіғ. Бұрақ айынға бастатан тұран құттола суық айыны сетей. Бұ білінгі өе, үгді біле. Оның ұқы солға бар кафелар, оролары бұ түгенге ұлата түхелдер. Бір оның серінен, мағарас көлелі тұрар, әргіен 14 чайын ойын ағылыққа сөп. Кербі тәрі барты бірі бәлейті көрілілер. Сопардарға ген ұраты қоғы. Федеральный трасса вот сюда бәң ұлды тұрар бит. Оны табу бәйбіт трасса бұтыр үші ба кафелар арылынлар үлелі тұралылар. Бұ ұлғыр өттіштеріне сәрі регионы бүгін келеміз ағаты бұ мағарасқа. Астыра Миндегәс, желер уаттыра Сылас, Рас, Туапар кейі, Суапар, Туханар подзарядныгар тия. Вот туалетігар, слаз туалетігар, ешігес туғығар, онынатын остолдыра, лопостыра барды бәғу таға көріңдәх. Чөйнөрді үйді білдері, сыңнаты, оны мінігес қағынан қатшығы. Оны оқы білден тұран, аз қатшысты бата, әме туыра тұруы қоқтағы. Кафе администрациясы әргәбетінен аз білімнәхіне тұттылар продуктаны, үксін олықтуа қоңғырын тахарар жонтон,
ыла сатыллар эбит. Маннык көстүүнү, биринен сага сериген оңоран тахарар жону, өйөһүн курдук саныыкка эмесе. Аспыт үксе бейбит оңоробут. Этахылгы бүнеелен еттен ылаат кибит. Ты эте мен эс болдун деммит. Перевозною ылаат абаппыт. Күнгі біремаға өмекәнтен әппетін қағамып бұд, онты көптің әйінен әте фаршың ұстым мұд бір әске, чөбірек, котлет, кәтефтелікі. Он әжіген ұлғыттан балыға қатшына бұд, күн қатшымып бұд. Аны көл ұққам ұйтынан. Саңа көрілі әппілетті мәтелілер балылара, аян жонға тұхалақ. Еннікітін жон сөбілен сізділдіргер, өсет ұқ оңа көрілілің сөбін. Дендігінен солға әнін әтші, бәйті әддіен сөбе болу. Усенен ки ајанга хартана нерти хлајер, бастагеннан, вона тим боле мантан рака ајанга вралар, гукане гитта ендулар, воно кайи гхиненар хир булар була, холвор тото хана аханен, манек хени гнан настройкална најмиум була, воно тон бу мангарас нехелени тигер еме уровин жизни еме ари хайдар була, холвор улем местетин ари јабуит, холвор манне ус Үс чайны үлелей тұрар. Онда бұл ұлықтақтар барда бұл үлеғеттер қолыр. Бұл бігеға онтан таққа кей үлелейі жар. Опсайынан бұл кафеера бұл баққа, опсайынан бұланлар балылар. Онда те ұлыққа келдерейден әрелі ақпет, онда олына бара не әбеттен. Баға хағыл ағымыт бар бұлла жиыны. Білінгі бүлі федеральне солы тұп сұрын кәмегер, республика үл дарқаны Айсен Николаев. Солға бар өңелер әмей онына петтияқтақтар дейін ұян тұрар. Михаил Мандуской Михута, Аида Нагавицына, Мағарас Бердігістер, Горнай. Усладан луғын бір туғын нәхілігер 6 сәтсәне биеге, үз уапсы 10-12 чағыны жіні, итінен қатшыған тұрбыт кейін қочылының балағанын әттіс күні үйінер түйінігер, уақы бұл жанан ұқсала бұхымайғы бұл ғылжыбыта. Білігін Сырдаққа коммунальны қағастыба үліхеттірі саңа қочылыны тұтан түбігірі ғылжылар. Сырдаққа бейі корреспондент Ольга Шепилева тиярытты. Кыстык буган келен кочолнай таңын тұруыруға біргейді қойыққы дерілдер. Бейсалы сөбе 5 мегаватт камталақ өсі ғоғы онның бұдлар бұттар, әтетер системі тарды бұттар. Білген сүрін күйіз кочолнай үрден онына тас өттін бүрігі ұрылы бұд. Білген материал бұл полағына ағоған 5 бұрығаны, тоғоған бұрыған құрдық әкелен тұрар. Кочоллар бұтыген 3 кочол тұрды, сайлай сөбе 5 Насосная ген барата уже монтажтынан бетен әрәр. Нәлейкі ровны ұттық сағылына артырдағыны әрке қочолынай ұмайбыда күхілақ да ұрскоттағы тағыны. Монтан сүрбетші объект ол егер онтан тақса уапсай, чағыны жесіл яра. Бұхылан тақсатын күтті бұстақ емгілелер дизеліне қочолынайы, жүкускайтан тейін ағылан күн бүгін же от тәлтехе сылас. Бір туғын нәхілегер қошолынай бапроға бүгін әрі көжейді дияға табылы бат. Әргі майбы қошолынай әмей бұстақ кемгейден оңғылы бұдар әрі, оңағы сыл ұстата ұлары баққа үлілей тұрбұда. Бұл білген таңылар коммунальны қағастыба саңа биегі дағыны ұғын балжақы анаматақ тұту. Түгін қалғаны олықтағы жағылта көтіғар әрі, оған тардылылан ехер. Газ келеріне себестен ғуп жүкі қайын 5 программатын бұл центральны көтеліне бұд, онына антақ балығы бұд көтеліне, 2 көтеліне, 14 онына мәхетті ғылар көтіп бұд көтеліне де ғылылан қамыттыры. Онтан бұл білген бұл аңыттан газ келері жоқ көй қаған келерін білбәппет, онына аңа көтеліне тұтуытын республика халықтатыптан білген дағаны тұрысы бұдын салқы үлелігін жауыт. Улус бир улахан нәхелеген тутақ бапруға, қаған олақтуақтық бұхарылар ден үйті, онын бүгінгі салғанға янар. Арай коммунальщиктер бері мәктелейдер. Сер тоңор дері саңа кетелінайы таңан бітерін бұй үйнер кістікі жені оту сылағынан қатшы яқтыра. Ольга Шпилева, Екатерина Амосова, Петр Аркынов, Владимир Капырин, Сақасыра, Күнтен Күн. Тесірек әлемнік сәйдергер кәнеке ғыларға улахан болғым тұғырылдар. Аяқсылдағы та маханан ұтқылар оғоқ, илінен тағылар ұғы құрдық күннағы түбік бүтен бербәп болағына білген, олары және толыру қатшылылыға құңыру олығыр дебілі болды. Үйе білі ұлығын кенттік нәхілеге бірттен бір тұпсағай ұғылыпшы кәркістілің жәлерінен туған ехер. Кәскілің нәхілеге бігігістер бөлі қпыстырытты. Әлбәғі олағы Ивановтар жекерген тұйы қағасыпаты министерті бәтеттен көмей бұлан, кейін көң желінер бағасаналары лоққа керер кәме бүкәлілі. Тоғуын 2 квадратный метр еңіне ақжияға білеген түмік түйрілілер бараллар. Тақ қолуға болағына бұл үрін айын тұтылығыды. Ол әнеттен бейді екерген қолуыра бұғына ғыл материал қағамып бұтшауы. Дейбеден тұттауы темет. Қалайманы қағанан бұл үрін қолуыра жа хитті бітті ғанамын жа тұттығып. Тілгеға күйік түлін сөтіме өт көз кәлін тұрар.
Онон быйыл саңа желергер кыстыр былан нақтар. Суынарға суерген алқос барнан лақтерілінен қачылы бұд. Қаз бей дитоқ бай атаман нұғыр ебен нақ болар әйс. Аны қолы бұрасыға уаққан ады бет. Монтажын өлетеге. Онына өте установка тақ қолы бұра. Ити бұтын ғыланғылара, тымды бұты ғыланғылара. Сосына оны кей бұтылдары бай бет. Онтан нелле гилине түгөр Михайловтер жекерген бу көстөр тупсаган жерлерин туттан кийбиттере бехиссылдыра. Же парега тикитен чугун кыл көнүттан кастыва сететерете марайдан тутулдан хыян майыктан агалан тутан наябыга туттан кийбиппит. Киолорун тукары керага тардыгар биремени сүйер үлени чапчетер толкуйдак. Ол курдук ол ахирде билинен уурастырын ал терилинен быйыл кыгын ир ууга кыгылганы көрсөтөтүлөр. Это хаманнылан. Бәді әліп, ұты мұз құтың құдығы болы. Тоқтағаны, тоқтат дестегірі ғанны құттық. Кенттікке күн бүгін ағы сүйіз бүйіндет негелен елек. Икі саңырой оңғы жастақтар тұрылыннар. Аңардас кенттікі бес сылғы ұты тағы сыл саңа жетуттан кейірбітеттен сүйірбек кетет олары қатшылылық. Маны тәңір ұққы жерлері ме белем ұла қардағың ұсты олар. Онан қайады екі қайыстаққа үлі көстер күйер. Негелек кенгер тұпсар. Онтон жон күн ағы түбігі жәпчер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеде үйе білу. Бүгіннерге аммаға әте сені чәбдігіддер 2 спортивіне бие күліға келді. Үйрілі әңе бігігі ұстар біліқ бұсырытты. Амма салаводата төріттемміте 316-16 сылын көрсе, бүгіннерге амма нәлігер әлбі функцияны толырыр спорт салы. Әтеніне үстігінші местелік сүйірерге Чегес Манештақ стадион үйрілі әң бігігі мәңгіға арылынна. Рукко онюлорго було лох притик, битере пепелок ме билин лошо ду битере мит бу онью бу спортивные объекты би бу келер хилларга республиканский турнир республиканский чемпионат нитерга апробация тергелы итек бутун мен бу шуй ба спортивные объекты тулду буттан өсө түгүл амалгы ноктак турун агытлык мен барын. Санатан әттеқа бұ бейектір аспыт сылғы сағанынан бұ сыл атыржаға егар ұтылықта 8 сағасерін ұроттырын спортивный аңнюларға арылықта әтілері. Олырын алжыртығылақ сасқы қалантын сылтан тәрәхін әйіл оты егар көрілі өдәм. Аңню бұт болықта әдігінен бұрын айылқа бұт күрді көндірі келдерін білемі берді бейеға кәдір сылғы дері. Бұлған Народ келен ола бары жүрді көтті. Ал күрдік нәлек кейінгер тұтылу бұт әлбек функцияны толырыр спорт сала федеральны ұны республика тәғы бюджеттен үбіленне. Тұту генеральны бідірәтчігінен ярус қатшықтым бұт әппетністі ақтарылты болан тұтуыну кәмегер келерді. В прошлом году осенью мы начали строительство, примерно же в это время. Ну, за год много было, конечно, проблем. Снабжением было проблемы, с дорогой были проблемы. Чрезвычайная ситуация в прошлом году была. Но ничего, вот совместными усилиями построили. В общем, довольно неплохой объект. Саңа салаға тұстуға Антон Датын спорт көрімінен жарыптан ықтырам. Шашысыны шақмадай сөнтір бар болуға, волейбол бар болу, футбол бар болу, онында тренажерный залы. Оны тағанан тұн дұрыш болу, тәмелілі тұн зал бұт, тоқпыт, манеш бұт, стадион мұт. Стадион мұт үші бай тұтылдан тұн легкая атлетика бар, қолыра манешка бар. Негінен бұл барта бір комплекс болан ұлыспыт оғылыру бар, ұлыспыт жану бар сәргетігер, үлді үші тоқын ұрықпыт. Тұн возможность бұл әбіпті. Бұшаққа біғе олар бұты өсеттір бітер, бұй өлек бұты болы денерін әбіп. Оны біғе олар бұт, бұшаттар бұт, амма қыржаға састақ та жұны. Келенлер чоғылығы тұтуған, дұруғылығын тұпсыран, үлек анысқа, үйрекқа кетігіні лықтыр еті болды. Площадка еще бай, еще бай спортзал. Күргі бай, ұлыған бағайы, еще бай жүйіне. Онтан самый ұлыған әбек стадион тұтуда 366 миллион салковай кәтәңнесті. Үйрілі Сахар Республикадың бірі бұтылыстыватың бірі седателін сол бұячы бәхінігін толыр атчы, үтеніні Сахан Сирин Нұроттарын сетті спортивны аңнюларын тәрер қамығы бір седателі Ольга Балапкина күттің ұллам. Здорово, что этот праздник совпал с таким прекрасным мероприятием, как открытие таких больших спортивных объектов. Действительно, проводимые спортивные игры, они, безусловно, улучшают
нашу спортивную инфраструктуру, улучшают дорожное хозяйство города, городов, сел, поселков. Я думаю, что мы на достойно высоком уровне проведем игры на следующий год. Антон сахалы мағоннақ топсағай туту үйрілі қырылыдығар аммалар тоғоруға мұхынылар. Дүстіверді нағай жүй, нұрот тұғығар, олар бұт тұғығар ұғылы бұт. Үйері көтіға елдіра бұт, бейге лақтақты. Стадионден нағай жүй болу ұлмады. Бейбі көлінен өбітгер үркеде жүй байдық тұран тұғанықтыра болар. Бүкірдік саңа биектерге аны сайын ұтылдықта спортивны аңылар үрдік тағымы ұтылдықтара ден әренебет. Итеніне Никитинда кәлір кәнчәрет жаққа спорт үрдікі чіпчаларында баяларығар түхі күс болақтырам. Күнтен күнгіна Анамматтан Тамар Сметанина, Михаил Мұшанов. Білген күлгәст реклама атоқты болғы барабыт, ол көнне бері бетін салғы. Әйгісті қазірі күнтен күн беріні көріңіз, берін салғыбын. Бүкіндерге сұнтар лұғынас қолырғар бұйылғы үйерақсыла тірәхін ақтық сағыланына. Үйерағырия кетігер туық қанынық саңы қайысқалар сұруқтар тұраларын сейілі беге сұнтардағы ұстар бөлік бұстырдадар. Оғаймақ күйгер саңата иен турбут осколалары толорда алтан чоран кластарға ыңырда. Бұйыл сұнтарылуғын осколаларғар төт түгінші 207 тон өрінәтші өрәк білі саңа сылын өрек өті сағалатылар. Ол егер төсі сүрбек кекрачанлар оскола бұрогын атылатылар. Өрек управлене тұначанығынан бүкіндерге саңа намыт Альберт Ионович Иванов сыл сұргын жән кәтік көрер. Аңа технологиялар күске керек тәқтір ұлыс бұтығар. Ол күрдік junior skills еген күректерге күттіғы тәқпыт, информационный технологиялар ғана методтары ұшталар, тұтталарын көдігіме оның өліге тіқ тәқпыт. Бұ сұруқтары толарарға тұғы сірігер бастықыннан үлетін сағалабыт IT парка ұлыс таланнақ оғылырғар сүді бәләқ. Ұлыс еттен таланнақ әдер үтчі ұсқолы оғылырын үліға күттіңірі тәқпыт. Бастығында бұла программирование, веб-разработка. Оны ғамы ғамы әден командаға білейгі осын бір проекті білейгі, командың үліға үйренелдер қалғы ғамы туға. Бұйыл ұлыс осколаларғар 31 әдер үшутал кәлін үлелерін сағалатылар. Сасқыланна Никитина сұнтардағы гимназияға 2 сылын математика үшуталынан үлелер. Әдер үшутал қасты класқа сүрін предметі үйретерін тағынан бәті 6 класы салайыр, онына робототехника құрғығын ұйтар. Бұл үйін бейі оскола бұд, Россиядан көрек қасыл бастың оскола та бол бұд. Онына бұл үйін әтін активтеске осколалары сетімнергер кейіп біті, онын бейігі өссөлбақты күхілін үлелек бұтын әді. Бұл үйін әттін робототехника құржуғын ұйтабын, мияқа ордық олыттыр сөбілен жалылар. Төхіде ұстықтар бағаларын ең саңа әбиектері тұту салғанлар. Білі күнігер кересті әқа саңа тас осколы көміс сұбайытын сайдылар. Оттын осколыта суақ онынан сылларға ұғын әрі үкірбіт ұғын көлге өрен әттілер саңа өрек сылын. Төхіде 5 сірінен тарғанан өренен сағылатылар саналыра бөғақ. Инвес бүджекі кетбетақ барағай тұтуыны ұлыс бәті білен тұттарар. Қарақ далығар саңа осколы күн түйін сеттен топсан ақсынега үліға керерін қаз бидді өрен әтті долғы екетәр. Мен ол сүйрен ғаңатас оскол бар болырдан. Ол ініне корпустан корпусқа көй жән өрін ғырпып бұд. Оның бұл оскола бұдығар маңық тос ұсылуе өрімі пілінің ұлған сетейлі әқпет. Оның ғаңатас оскола келді әқпетіні өсі ұлған сетейлі әқпетін дейханы бұн. Оның өреміндейін атистаппын мана тұттары өнден ғаңас қолақ. Сағыламыт саңа өрек сұйла сетейлақ сұрғылақ болын күнтен күн берігенан сұнтардан Ольга Захарова, Радамир Сергеев. Сақайырын студионлары саңа өрек жылғар өктенілер. Ол құрдық бұйыл Хотуғылу Леңе Федеральный университетка 5 түгіншіттен тақса студион өрекқа келді. Оттон Тұйы қайыспетін академетін ихінен технология онына Салайы колледжеден саңа қайысқалақ өрек арылына. Саңа өрек бұйылғы стипендия онына күғалар бәрімлерін тұғынан сейілі бейкі корреспондент Сарғалан Федорова көпсер.
Үрдік тағымнақ, аңғы технологияны бағылабыд, күрестер қықтақ рабочий кадрдары білімнеріндеттен ты қайыстыбатын академиятығыр технология онына управление колледжін арейдалар. Мантан зай техниктар, итінен қайчи специалистара, ас өлейгетін өлігеттері, юристар ұғарылын тақсықтыра. Білігін біхеге республикапты Россия дүннен рабочий кадры білімнергі олығын болғым тұғырылар. Онан беге үйрен беге бүтерәчелер бөткенлер диплом тағыттан өсі дипломы тағынан рабочий квалификация сердедесті лалар. Холобор бұ әпшесінарлық специалистері повар кондитер дені лалар, официант бармен дені. Онна тон үте рабочий профессия кәнне күлі болаларға ұлық тұғалақ болуға. Колледжка бұйыл 11 класс кәнне 115 оға керді. 130 жон кәтақтын өренер. Айына Андреева, общественная халықтария әтшедетін чөпчет албыт. Үші бай ұсловиял ақтыр. Үші жейті яға мейал ұрыбын. Менеке бәр әлбақ баланын ақпын бұл профессиямын. Әлбағы сетеемден ханыймын. Устуджоннар талбы деделерін ұмпығын-чымпығын күтті саңа білселлер. Оларын қайуе иде тағымын бұғарар World Skills күраққа білімненен әрелер. Организатор общественного питания ден өретебіт. Уже рабочий профессия сайдывыта көстерде қығып, олар бары иделерін таланнар, әрдеттен таланнар кейтбіттір. Оны бағалақтар қаған хағылығыты иден қаяқ жалдыр. Үліға, практикаға, производствоға бұл иде нағана далақ. Бұл менталитет бұтылар енерер. Джон бары біреметі соқ, олығын ресторанға ғылар. Ресторанға джон сұйджарығар бұл үйірі көті көрсеқті әқпіт, оны үйірі көті атарықты әқпіт. Онтон Хотугулулинги федеральный университетка студенттер стипендияларын кәме өрдәді. Урут стипендия кәмейін бастығы семестр кәне ағылары. Онтон бұйылғаттан бастығы курс студенттера наукаға, культураға, спортқа, онын общественный үліға стихилі ақпалықтырына үрдік стипендияны ұлықтырын сәп. Стипендия кәмейі 9 тұхыншытын сағалан 16 тұхыншы сол көбайға тиер астығар. Мен бұлан общественный ғылымын, уже 2 сыл бұлымын. Поспор бар деп. Барбын Білінтағаны профсоюзінің организация студента филологического факультета, онына волонтер бұн. Оны онтығынан важатыйына мөлдейбін. Ол күрдік тұққа бұлырын анапа әлдейбдім, онына Санкт-Петербурға важатыйда бұдым. Онына волонтерстығынан әме бұл международный тұқтарға мекіттабын, республиканскай, онына көртігіне тұқтарға мек. Университетка бакалавриат онына специалитет бюджетный местетегер очынай өйраққа 2 тұхынча 334 кейгерді. 241 студион тұйгун аттестаттақ. Олардың бірдестері Айсен Алексеев. Үрдік баллағы ол Судургутук медицинска институтка целевой местеға кербет. Үйраған бітердіғана қаңаласы лұғығар баран үлелер сөбіліңіне ақ. Қырадық біттен бірасы дізденен интеллергия бітім. Оны ұраны химия, биология олимпиадаларығыр, научный процессы конференциялары күттің ұлан Северо-Восточный федеральный университетке келер бағыр саналым бұтым. Оты жек кергімі мен тайым бірасы да. Оты опсының бір меға үші толыр етілер. Бірасы дізден талбытым. Бұйыл медицинска институтка 245 бюджет местетігер тұғыншаттан тақсоғы тұттарсын керді. Лечебная дела салатығыр тұттарсы ордық күресті ақпол бұд. Бір местаға үз төт студион әрейбет. Ординатураға атын өрақ қағаларын кәнеттен тастой дұттан 105 студион өренер. Әйелгі сылға ординатураға месті ақсаным әлбейрі сабағыланар. Министерство здравоохранения Российской Федерации, атер бу медицинский институт Хотугулулин университета учёдык подготовкалах. Он на була она он тан бигеректор бут Евгений Исаевна были оглар Альберт Кирилдеринен Цивястен. Бу был общежитие уже киллерер. Он тан университет оглар он на олар ухтара. Онтан бігі учебні лабораторний корпус медицинского института ден білген турор сағаджар. Улустан таздайдуттан сылжар студионларға сергеляк 13 корпугар 5 тұхынча сетті 100 месті бәрілер. Бастығы курстарға тұхынча сетті 13 месті көрілер. Бүгінгі күнге олорар сірген адияр сетті 100-тен тақса студион опсайға қапсы бата. Сыл ұстатын тұқары месті тағыстырара студионлары опсайға келлері тұруқтыра. Бары өрақ қағаларын студионларығар өрінерге сөпті ғызлобия бар. Онын тағарылақ өрақ жылы көйтер. Сыргылана Федорова, Павел Пахомов, Сақасирам, Күнтен-күн.
Дорабиларнан қатчақта жону үленен қатчыға кәндеке ғыларға сударыстыпа ұлыхан болғымтын ұғырар. Әлбәқті кәдері барары ұрырғатар жон, бәлергер сөпте ғылені бұлыналары ұстықтардағы. Маннык түбәлтіға социальны қарысықал, жарықтақ болу салата арас программаларға күрінінаран өйбіл болар. Сейли Вера Матвеева көпсер. Оғымға. Қыры өзмедді. Тиғағым нағыз. Тылағым өзмеді нағыз. Николай Лугинов үстіл кәріңе ювелерінен үлелеян бұран білігін қомыс оңырутынан жарықтанар. Өбігілер бір ұстар бағылар оның кенер туяқтарын қатрасыл жабын ден кәпсер. Үст күрі оғылы жекерген аға бағылыға дұхуат келдерер соғытыға егеті бұ. Сасырдаттан кеңі дейді жоғыс мастерс көйгір тіргелер. Ансамбылар бір ділян жон үләғын өмірітер түбігер сылджар. Бәйе жылатын сағылыр ба жарықта болу кенін тұстақ көметі кәмегерің оғылдан атақпар тұрған әрбін дейір. Кейеттім бастан жарығырым бағаддағына бір бәқаттуа кередит ұланғын ең ұлған ұнтөлінер ехін ада ұттан тұрды стойсты жерес қатшыланғын ұнтығын ұжы төлінер бі бән бәғар қаларыны хайындаран жүдірілен қаннан баддағына бәғаттан тұлықта. Бұл сүйді те кескілләк бәй ұлға бәйет айын тағар бұда жоңғы ғаналар дағыны бәғаддастық. Дробиларның қатчақта жон дәбегі сүлі бұлалары ұстықтарда, біліңгі тұрғынан нәлейіне жарықта болтын кейінігер 314 кейі үлекордың әтші бұғытын ұшуаққа тұрар. Онтын 231 кейі тұста құлеті соғы. Тәнші 130 тағыз бәлет бары білілер, бігігі ұлыс бұтығар. Ол еттен 293 үлелер састы құлатар тұру доспасомна возрасты ден болар хәп. Ол онтын үлелері 159 кейі ол өбетер. Чуть-чуть улахан ағары бейін төт сала екке бірген хәп. Республика үрдінен бұ көрдері үрдәғ, үрдіге ұлақ намаға қабет хәп олығын. Екі түгінші сүрбе сылғы дейірі бияқа ұтын салалтабыт улахан сарудақ тұрарар. Опсайынан бұ показатель үрдіғ тәқтен хәп, сәті ек тәқпі тұнның. Тұғысырын оқты оқтырын үлінен қатшығыны күйірдер сылттан, жарықта болу бәлетігатегер саңа сүрәндер келдерілі біттірі. Үлі көрдіңелерігер ұстықтары көрістір граждандарға, үлі местетін тахары тұхынан сақуанға олығырын ұлыс лаққан тәрелттілері, имбәлеттері сөпті ақылыға ұлар бару словияны тәрер сұрықтақтыр. Бұ сақуанға олығырын бұтақтылығығыр сүйбі бестерілті ұяқсын қуатат жотын түйерер. Бұ сүйбі бестерілттен үйе қағастымыны тәрелтті болалар. Ол құлдық бігі аттық бірді ұспықы қапабеді. Ұспықа татты тәрелтті, оны таттатағы олық жаға құмдарына қағасты ба. Бұ кенелер ұяқсын құбаталарын, бұ кенелерге имбелитті ақ жондырғанан анабыт үлеместетігін. Долыр оларын тұхынан ұяқсын өтшот бияқа бұ түйерелілер. Оны ұяқсын кенелерді сұрғынан, телефонынан үле барар. Олырор жа өт коммунаны қағайыстыға күн бүгін түетін бәлет үлелді сылджар. Тәрелтті үле ұсылубетін толыру тәдейер, Робиланың қатшықта жыны үле ғаларға бәлем оларын кәкке ұстықтар бағаларден қадыры күтті үлелді радил салаячыта Барбары Федосеева ехетіндерәш. Хоқуыны толырор бұтығар бейхе тоқта көмеде өйебілді хоқ, нұлыққы еген қыра чепчетейлер бағалары болары ден әренебет. Оныттан Ити доробедан хачықта жан үлекөр дүйлерер ола бәлері дағыны комплекс тақтыр. Оны ұчоттан доробиялырын, бәлерін балғынеларын ұчоттан аттан үлеға аларға бейіттін білеммед. Оны үлеместеті тіреевед. Үп қартшы кересіхе үлеместен сарбыйы бүгінгі тәтіміне қолық көстейді. Олар ән кейеға қырадан ады. Олық келетін біле сыңылы өренден, қыржағыстар бұл сөбелері қыржықтағын, кенелері қыттал тұстаққа өсті төгіл итағаяғын. Оныны кенелер олыққа жұлырдарыттан, сарсыңығы әрәлеріттен тәңге өреғын. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, күнттен күн татты. Білген бейі қанал бұтыр реклама, ол кәнті көрсеқ бүт, білгеннен бірге болу. Бері бүтін салғы бұд. Москваға ұтылы бұд аңды ұйтудағы кейіне бістібәлін сүрін бірейін ұлбұд режиссер Эдуард Новиков тойон күл кейінеті Сақарин лұқтоқтырын жүлігер аңбастықтын тағысты. Бұ бігі кейіне бет нұшылай тәқа мировой ұрымінгі тағыстаға де. Олхен кен, наға кен тұтта бұд, наға долғуя бұд. Хақа бұд кейетін жөжеді ұстан әрелдерін білер жонмұн көрі келдім. Көрбітчерлер бұқа барақай ғазылар ағай.
он нам на автобус кенген, хотим он чем багане крестибет, на хашуете на ролах, во улахам биремене, ленар бакине витенер, на ха астна котибетенер, астмуттарага жанхерке. Москва болгут народ рекордларнага кине фестивалин көрөчүдө, ан бастыктын түң тайганы, котугун народ алган жаган, идагалин долгуя сарох түгенерин карагула көрбүдө. Манна тоян кыл сүрүн бирейхилан республика күнүнүнүнө сахларга улахан сонучу белек болбуда. Манна таханан картына Канадага болбут манриаллагы, ан дойдудагы фестивалга уусуран кылаты нехин анал бирейхи сүйбүдө. Онтон режиссер Эдуард Новиков, эссин түки курака аспыт хрустальный источник фестивалга бастын режиссер үрдүк атызитисбиде. Бу барда саха кинете чахчыр дүк тахымга тахсыбытын тоғылур. Мне очень понравился фильм, замечательный, я узнал культуру Якутии, огромные эти обычаи, природу, просто замечательные, и такие культуры, вот этнос, вот, и религиозный, такие очень подход к этой картине. Кинага аспытуя туту сылырдағы сахалуға көстер, мекейпер ғоннер оппозы мәксеннен түн тайғаға алыр олыр, кенелері тойон кыл қотой бұлыр. Балағанға кирен олық сүйен кіржағастыр ұлғандық жексеннерер. Сахалылы ұлған кыл үтеуға бұла абаттен тойон бұлыр. Қотой үгіз нұротның оғыр ұтық семяқ кыл. Өбігелер біт ұбастан да, құттынан да, өлер бөт құттабат болалыра. Сүрін аруалары Степан Петров онна Зоя Попова ойнулар. Степан Петров қаңалас ұлуғын көрдемнәғы народ театрғыр отуттан тақсасыл үлелі Онтон Саха Республикатын үтөлі артыскыта Зоя Попова, ойынускай атынан Саха Драм театрғыр сүрбетчігі сыл үлелен қамсан келлі. Сүріқтен үйкін Степан Петровка Саха Сирен үтөлі артыға аты тұттардылар. Қайдағыр маңнегі ұлдығы кейінен маңнық тақсы бұтығар. Бәм дүйеребін долгуябын, ауаннаттан кейге әбаққатты қайдағыр жонларба барыларығар мақталтылырын етекін бағанам. Сценарий драматург Семен Ермолаев сені көр сұрылбыда. Кинеха Сахар Республикетін искусствадын үтөлі дейтілі үрдік аты тұттардылар. Режиссер Эдуард Новиковка Саха Сирен Ильдарханын бірейметіні лауреата аты енгерділер. Тойан кыл Киневдін золотой глобуска, отыр бір чихылаға кепка тоққан көрлік тәқтір Америка. Оны көрін ағар тәқтірінттан золотой глобуска дейер, кешкетік севетінан. Эмей долгы ехкеті хевит, хаддыр байбусыны бұғыл, маты, февраль еттен бұға, долгы тұлақ бағайы. Тенге күрджібі тенге тетім кепсәні чүрапчыттан түрітті ақсалисті ақсұруячы Василий Яковлев сұрғыпыда. Кені күрук джин алоққа бұл бұттігені сұрғып кәтері. Ол күрдің үрістер кербейлергер сардыңардаға қотон, онтон датын айымнелар аптырдыра болар. Идетінен инженер мелер атар болан Саха Сирен Арас районларғыр сирен өлсітуіні көғілі әбіт үтен өлі Юрий Бегабаллади, Бегабаллади, Агабатата, Атамата, Ратта, Хуриача, Бетна, он Юрий Лохан, Юрий Бетна, Бегабаллади, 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 Кинестор Курук Чепчики дебен болбатах рахаттар кылыва түгендер син бир баалар. Оны ол дебекке саха кинете бухан хатан тақсан 15 дойды кинедеріттен ордон бастың боллаға. Натураға хин рахаттар дағаты бит, тоғаден ол тоқ. Ну, тогда стар был хоть хадака, как ну стал, оно хас устал, оно то хоть погода вот хас это какая кабуда, оно натурага декорация это карбут барт улотерар, мусин тер бут улотерал, он ник рахат барте, оно кунай харей дуар карта хита, ким халалах бар карта харди вот. Көйі көтілілің атырбыт кейнені көрәрі жон тоғырғы мұхынна көрі чығы ғаңты ағарды өрекі тоғылен тұран 2 күн тұқары сағаланы толыр оларын көрді. Кейнен ұстачылары бәлейтілерінен андойды балызғанлық сайдын жон ұрыққыну үгәхін төрдің ұғын ұмна бұғыты дедейлер. Ол ең маңлық ия елғаны көрдірі бәр цудырғы декорация жың сыңдастырдарыы жону толқойдадар. Элизабет Василева, Илияс Рамятников, Жұлысын Акентьев, Саха Сирә, Күнтен Күн. Қайуе дойду онна Нұрұттар келеріна кейінде фестивалдыргар кейін бейребілі бұт тойон кыл, бұны дейлі ғаста қайырын бары кейінде театрдыргар жон жүрігар тағыста. Көрбітері жон бары бұ кейінде студдан табылды бұтын берейтілер оттон аптар тоқ саналағай. Бүгін бейхи студия бұтығар жеттір тойон кыл кейіне режиссері Эдуард Новиков. Эдуард Алексеевич өтөкүнне. Вот оба имени некоторые анкахан без свеки. Это было именно в Кепсиане. Это вон там так сыгл, а на ратурах потом. Бо хемен Ермолая сену кер, кини бу Кепсиане ах, бет Кепсиане ден. Тол Кепсиане ах, аттағыны төбілі әбетен. Вон даттан
билден турар ол кемге ухуларга техническе түнен ярақытан дағаты. Онтын бұл білген бұл тоға бұл келен бұл кепцияны кейін оралға ханамның жатақытына бұл келен тұ бұл саға кенетерет бақ шүгей специалистер бар болылар. Олымына олар қаты хөбілігенлер бұл кейін жер ха ұғылына. Олығыраттан бұл главный оператор бұл тәмен аман атап, ол кені хөбілігенлер. Инде кинти хипсер, бузук режиссер, инде букини на уроктен. Вон на тел Любов Борисова ден, второй режиссер, кине ми бухе бдаян, шуя команда волан мат, те букини на уфе хаден, агла апат. Отом бу кине ухулу тун кемига же кустюбе те ге бит билге биллер те ден югустюги стипитин бу тухе кад жиги вон на хадда хате ол хадда билли бите, билли бит болдан. Отом билден тура Арахнет вохтар баллар тебли, маннеки тоцет. Теки хибли маннек киносу хаджанген хайген. Хатнат бу хатамат туген биен ханагатын. Ханага хими баттатам. Кулору бу ишу бакапсиан лам барамат бихи бар олак. Кухамат устая яппеттен ме бар. Тамдук ханага баттатуя ме бар ата. Отто кулору бу бастан болан би тухпотен хитбетин көдду бутер кертек ерегу бутбет. Касты хелика дөппүт, онто катача прокопера манавштен бияқы бүнен бүйе ұшталым, краевет, ол кенезе касты хелика дөрін. Ата ол хейд бір хелик боламынды че аңылас хелигер, жердіне хелиген хелигер, бұл күняқтен хелиге таққан ұстып бұд. Толонны ұста жамбы болдағына бі хас таққан ұстып бұд, ол ұста жырттақпында болдағына қотой кетбететін, бі хас қотой кәлен ұйетігер хеджер болдай. Оны бір ақтан көрер дейбіт ол қотой. Оны оланытын қаддарған ұстығы кейден ғана алақ бұд, атак жоны құтой жүгі хаппақ болды. Бұрық көті әджерін өрі көрі бұд. Онтың болданы ол бүгін яққа ұстан бүтәмімет, ол төптері қомыну болар кәмеге бүтәхек күн бүтер болданы тылды ұқпа күн болды. Болдақ, тылдақ. Ол күн әрі бидді қалдан көрі бүтер бүтер ол құтой бүтті кәлін бейін өйәттің көрі ағай жәрі бүт. Бүтілгі оғыстарын бұл құтой өді. Оны жа бейін бардың камерабытын үкті әспеті бітір. Еті біт ол ең бұлдағына ол қаған камерабытын қосты құтылды көтін бара алды. Оны білден тұры бейін бәйбіт, бәйтінен кәлін көрді жәмбетті тұн. Кейін ебіт атанды еттен тұн ғана көлбеті. Ең бәлі бейді көлдік? Бәлі бейді, айда. Оты бұда кейін әшетшіне хекер кейзе атаққа Құтойдар балылар, оны болдағына тол күхіл кенеге әкелер болан, оның аттан жеке құтой болды. Ұстарғы ұстықтағы біт. Оны ұстар болдағына тол зоопаркі егер балері егер ұлың дебіттер. Тонды көңіл бер біттер. Оны ұтты бей атаның ұқтаныс болып. Олығын болдағына сен бір күтші жән, құтойының бұл турки хені көрді өққа жән. Ол қатачы кергезеға Талғарбек шайт бұғыраптен ол бұлбұлбұт. Ол кіне қаты бейе қаттын көмірі Мұны ол әндегер болдағын атын кенелерге ме ұлдығы дебіт. BBC инжен бұқан проекттерге ұлдығы ол. Ол бейін кенеттен ол кейінет ұғын білер бұл қадда қамылаған. Тоб бейін бұл ұғын құғаны ең маңның ғыр атап бұл бұл қағы әрегер. Оны ұлдағы дөкемен өттігер ғыр қаттар бар болықтары жән кенен бәдәк қастымыды. Осының кейінебетін ол Бақанбай баттан ақыла аппыд. Құтой бұтын бастықтан бәм ана бар бәт уақ болды. Құтой бұтын маңнатты хүйден ұрғол құрдық болды. Ол дейін де бұл бастықы қадырдар бұт, ол құтой бұт жа жүйді қатанар болдағына жа кейінебет атаны ембет. Олымтын ақыла аппыд. Сөйді артық сөйшілі бұл кейінағат әрді тақы бұт төрі өте Оскарға барар дейінеті бұл өтеді. Оскарға барар тақтың. Оскарға барар тақтың. Ол Оскарға барар дейін Вердеттен прокатта алып тұрған жетті, Димитрий Васильевич жағдайын неттен әтпеті де ұмындық. Ендігінен білген атын кейден талылар? Аты бұл тұлықтен бар әбді. Жарасияға ол Оскарға барар ғайден комиссия бар әбді. Оскар ол қанды кейіне барар әйден. Ол онына толықса бейбор ден кейіне барар ден әтпеттері. Оты ол құлар бұл, ол бәті ол комиссия деген әтпеті ағы бұмандық. Бұл қанды кейінелер баралар ден. Ол бартабды тұлықтелері. Кистен, үнкіл үйгінің кистен лігінен
Эгэ сахасыра күнтэн күн бирэнэ көрдүгүт, стетинлэр бағарабын, көстөк қаделе.